Puilano koktwma thunai joto media rokno belai kheno hambai. Tangwi hinmale chwng tini oro jagao chini Maharaja Bir Bikramni simalwngo phaiwi chwng tini chini Tipra Mothani chini o hani bwsarok oro phaiyakoi clean khlai rinani logi lai tongo. Khwna Maharaja Bir Bikramno achaima salno rwgwi o jagao chwng bono borom rwi khumtangno boklainai. Tei kisa kha khama kok khe hai se, chini o hani bubagra eba 184 jona raja chai thangwi je thangnai jorani raja je thwi thangnairok bongni simalwngo, bongni simalwngni mangthongrok naithok khlaiwi sajwk tonnani ba, phiyaba tini omo hai khe muiturok bolongrok khlaiwi kwbangma sitra mitra manwirok khibjak nugwi belaino kha sao. Tangwi hinmale nijini hani bubagrano se omo hai khe hanang pinang khe tonwi omo belai kheno kha dumani kok. Agini sorkarni simi tabuk jora kebo omo hai khe initiative naiya je omono naithok khlai sajwgwi garden khlai tonnani. Tang hamle chwng nugwi mano kwbangma state rogo thangkha hwnkhe jani jani state ni minister wngthung, neta wngthung, MLA wngthung, je kunu jani jani state ni borokno borom rwi borok thwimani yagulo bo boni mangthongno sajwgwi naithok tonma nugo. Chwng example tabuk thangnai jorabo Tamil Nadu ni Chief Minister Jayalalithaa thwikha, bini simalwngo tak thangnaini bwswk naithok khlai sajwgwi toni bui aro se sarigo lena twi bini mangthongno naina thalaio. Phiyaba chini o hani bubagra belaino chini o hano naikol kwlangnai, chini o dophano chabwi kwlangnai, bini simalwng tini oro omo hai khe sitra mitra khi rok khibjak, gopor rok khibjak, kwbangma hamya chaya rok khibjak, o jaga se waste rok khibaio, oboni twi chwng belai kheno kha sajak. Phiyaba chwng government no appeal khainai, omo hai kheno sabrum brum no clean khlaiwi o simalwngno naithok khlaiwi park khai khe khum rok swnamyagwi naithok khlai tongnani wngthung. Oboni bagwino chwng Tipra Motha rok tini phaiwi bubagrani khana bini achaima salno borom laina bagwi chwng khum rok bo phaina bagwi chwng oro tini clean khlai tongo.